Sonda saira temp per vossas novitats. Ün chan chi fa visitas a scolaras e scolars pro illa chasa d'attempats in ospidals ed uschenavant. Ma qua nu fai mincha chan e neir na mincha chan das-cha far quai. La chogna chi vezzaivat uossa es üna tot speciala. Ma al melder as preschaint'la güsta svessa. Ciao ti, miu num è Enya, vai tschun onns e stun a Cuira. Quei cheu ei mia collega Mara. Nus essan tgauns da terapia. Atgnamein essan nus tgauns sco tut tschels è. A nus durmin fetg bugen, mo uss eisi finiu cun durmir, oz mon jeu a luvrar. Ensemen cun mia possessura vai a far la scolaziun da tgauns da terapia. Miez onn gitg essan si ensemen a scola ina ga ad jamna, vegn trenau e fatg examens. Per exempel eisi vegniu mirau con bein ch'jeu sai entuorn cun carstgauns. Miu job eis da dar in bien sentiment ad els, tgei ch'jeu sai bia meglier che carstgauns. Giappar astg jeu mai, sch'jeu sun alla lavur. Schioc savessen mes clients aunc survegnir tema, ed i va gie exact pil cuntrari. A mi sa mintgin fidar. Certs raquentan schizun a mi lur pli gronds quitaus, ch'els ughegiassen mai da raquintar d'in autra persuna. E suenter sesenten i bia meglier. Eba, terapia. Duront ch'jeu sun alla lavur vai jeu in outfit special, per ch'jeu e mintgin auter sa uss eisi da luvrar. Mia lavur dad oz ei zatgei pli special. Jeu vai da mussar ad in'exposiziun tgei che nus tgeuns da terapia figein insumma. Cheu ha in'entira massa glieud. Aber grazia a mia scolaziun fa quei nuot da mi. Tgi che vul, astga dir hallo, aschia vai cletg datti schizun aunc zatgei bien. Normalmein visitein mes collegas ed jeu ell'entira Svizra scolas, scolettas, spitals, casas da vegls ni persunas singulas. A biars sesentan meglier suenter nossa viseta. Mia possessura ed jeu figein quei per nuot, ord plascher. Per regla luvrein nus ina ga ad jamna, il rest dil temps gudin nus a meina spass empau. Jeu sun in tgaun da catscha, perquei astga mia possessura buc schar mei dalla corda, malgrad ch'jeu sun educada aschi bein. Aber schi lein mei lu ina ga vid la corda liunga, lu sai jeu fuffergnar. Pudis insumma aunc suenter. Ed il meglier ei lu, sch'jeu astgel curer entuorn sin in plaz special e da tut. Gie, ei quei impurtont sch'ins sto persuenter restar ruasseivla el job. So, uss veis udiu in tec tge che nus tgeuns da terapia figein gl'entir di. Sco ditg, tgeuns sco tut tschels che giappan forsa in tec pli pauc ch'il rest. El quia nun ha gnü uschena pacifica eivna. Il Mark Zuckerberg, il fundader e schef da Facebook. Mincha tschintschafla persuna sül muond es sün Facebook. Quai sun circa duas milliardas. Minchün chi ha ün conto ha da tar tschertas informaziuns sur da sai svessa. E precis quellas informaziuns persunalas nu sun protettas uschè bain. Quai nu sun be informaziuns sco il nom, l'età ed uschenavant. La Paula ha uss in conto tier Facebook. Sco emprem metta ella si ina fotografia, dat en nua ch'ella habitescha e con veglia ch'ella ei. La Paula ha fetg bugen cavals e perquei dat ella adina in like sch'ella vesa in maletg d'in cavagl. Vinavon plai ad ella ils posts da ses amitgs. Di per di datti milliardas posts. Mo alla Paula vegn mo mussau quei che plai ad ella ni tge che ses amitgs fan. Responsabels per quei ein aschinumnau algoritmus. In sistem che fa uorden e muossa la Paula mo che che duei plager ad ella. Perche la finamira ei ch'ella stat aschi ditg sco pusseivel ella reit. Igl algoritmus fa denton aunc enzatgei auter. El fa in clar maletg dalla Paula. Mintga like che la Paula fa, pren igl algoritmus e metta enzanaua per saver tgi ch'el ei. Ascheia sa quel che la Paula ha bugen cavals, ch'ella stat a Domat, con veglia ch'ella ei e per exempel tgei marcas da resti ch'ella preferescha. A cun quei fa Facebook daners. Pertgei tut quellas informaziuns ein fetg bunas per far reclama. A cunquei ch'igl algoritmus sa tge ch'el ha bugen, survegn el ussa adina reclama da casettas da cavals ni da marcas da resti che plain ad ella. E per da quellas reclamas pagan firmas bia daners a Facebook. Facebook sa pia anflau fetg bein tge che plai per saver mussar quei che interessesch'ins. Mo è per che firmas da reclama san tuccar exact ils dretgs. Facebook imprenda a cugnuoscher meglder ad üna persuna cun mincha like e mincha clic. Tot tenor che che fetsch il liken, che che commentesch o partisch, sa Facebook che musica chi'm plaja, che sports o eir che che pens sur da politikers. Quella informaziun dals politikers quella interessescha a tschertas persunas fich ferm. Per lura per exaimpel gudagnar l'elecziun sco president. Quist'eivna es ün ora chi'd es gnü ingolà informaziuns davart 50 milliuns persunas. Üna schurma plain informaziuns interessantas. Nus vein viu, mintga clic dat in maletg pli clar d'ina persuna a Facebook rimna quellas informaziuns. Cun quellas informaziuns sainz buc mo vender, sco en nies exempel dalla Paula reclama per casettas da cavals, ins sa era influenzar al meini politic. Ed el, al Christopher Wiley pretenda che exact gliez duei esser schabiau. El ha luvrau per ina firma inglesa cun il num Cambridge Analytica. En quella firma veien els priu informaziuns da 50 milliuns persunas che sin Facebook ha druvau quellas per gidar al Donald Trump per vegnir president dall'America. Ma na be la firma Cambridge Analytica vegn critichada, dimpersè er Facebook. Perquai cha er els non eran propa attents. Quellas datas astgess la firma Cambridge Analytica naturalmein gnanc ver. Els veigien angulau quellas da Facebook. La firma Cambridge Analytica ei sin quei vegnida criticada fetg a lur schef ha stuì. Mo è Facebook veigi fatg sbagls. Els savevan schon dapi dus onns digl anguladetsch a veigien fatg pauc encunter. Els protegian peia buc bein avunda las datas da lur clients. A di che druvau tochen che Facebook ha insumma reagau. Mo avon dus dis ha lur schef, a Mark Zuckerberg, lu detg ch'els vegnien propi fatg sbagls e protegien avend ussa meglier las informaziuns da lur clients. La regenza dals Stadis Unids da l'America, ma er il parlament da l'Europa han dit ch'els lessan ussa discuorrer cun Mark Zuckerberg. Quai pudess dar gronds chastizs per el e sia firma. Bainbod vegn a dar üna legia, dimena üna regla chi protegia a tuot las persunas chi han ün conto pro Facebook, Instagram, Twitter o ün oter chanal da social media. Lura es nempe da prüma davent miss aint il conto uschè cha tuot las infos sun zoppadas. Guarda cool! Qua davart, nun? No tornain in Grischun pü precis pro las üas il contuorn da Maiavilla e lur chandailas. Quai chi va ora qua fich bel, quai ha eir ün motiv. Exact. Quei ei atgnamein nuot auter che grondas candeilas che duein tener caul las plontinas dad iuas. Pertgei els davos onns han notgs freidas cun temperaturas sut 0 grads gelantau ina massa ad ina gronda part da idem. Tgei onn tochen la mesadad. Cun candeilas che scauldan duein las plontinas vegnir schurmegiadas. Mo con che quei gida propi, less ins oz anflar ora, a perquei vegni fatg el mument tests cun candeilas, lu cun brichets sco da scaldar in pegna, a lu cun ina sort pegna da gas. Ad els possessurs dallas vegnas spetgan vess sin ils resultats. Weil jetzt werden zuerst mal die Temperaturen wirklich gemessen. Und das andere sind einfach immer so Bauchgefühl gewesen. Der eine hat das gesagt, der andere hat dieses gesagt. Aber jetzt wollen wir es mal wissen. Jetzt hätten wir einfach gerne mal Zahlen, Fakten. Oz ei da spitgar tochen las emprovas ein fatgas. Mo ina caussa san schon di oz. Veser vesi propi spectacular. Qua vesa stat per oz ed avant sco ch'ei invlid, id es ura da tschegnar temp da müdar l'ura. Quista not, cur chi'd es las duas, as sto simplamaing müdar sü las trais. Ed apunta, quai es be ün'ura chi's perda, e marai, che capita fingià in ün'ura. Stat bainin ed üna bella saira.